Nyob zoo txog rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuv yuav los piav zaj dab neeg muaj lub npe hu tias ib tug janitor thiab leej twg. Kuv ua hauj lwm nyob rau tsev kawm ntawv, xws li tu khib nyiab txhua tej rooj tog, txhua tej hallway thiab tu tej chav dej kom dub dais. Yog li no txawm muaj ib hmo, lawv thiaj li hu kuv kom kuv mus pab tu lub tsev kawm ntawv qub qub nyob rau puag tim ntug zos. Thaum kuv mus pib hauj lwm ces twb tsaus ntuj lawm, kuv mam li los mus muab tej tshuaj txhuam tsev thiab tej khoom txhuam tsev coj los mus pib ib tog zuj zus tuaj, thiab sau tej khib nyiab ib lub hoob dhau ib lub hoob coj mus pov tseg rau thoob khib nyiab loj. Kuv tu tu ces thaum no twb txog 9 moos yav tsaus ntuj lawm, thiaj li tshuav kuv ib leeg nyob rau lub tsev kawm ntawv no lawm xwb. Ua cas lub sij hawm no kuv tseem tu tu ib chav dej nyob rau no hallway, kuv txawm cia li hnov zoo li leej twg thawb thawb ib lub laub tu tsev los mus dhau plaws kuv lub qhov rooj rau tod lawm. Kuv thiaj li mam xav tias yog leej twg ne, kuv thiaj li tawm mus saib ua cas ntsiag to tsis pom leej twg nyob rau qhov twg li. Kuv thiaj li mam xav tias tej zaum ntshe hmo no muaj ib tug kuj tuaj nrog kuv tu thiab. Kuv thiaj li rov qab tig los mus tu hoob chav dej dua, ua cas kuv pheej hnov zoo li leej twg tu tsev fab tawm ntsos rau tim sab hallway tid tuaj. Kuv thiaj li xav tias sim mus hu seb tus no ho yog leej twg, vim hmo no nws kuj tuaj nrog kuv ua hauj lwm hauv no thiab. Ua cas kuv mus xauj ib qho rau ib qho, yeej tsis pom leej twg li, thiab zaum no nws ntsiag to xwb. Yeej tsis hnov ib lub suab uas yuav qhia tau hais tias leej twg nyob rau qhov twg li. Kuv thiaj li ua siab rov qab los mus tu hoob chav dej kom tiav. Thaum kuv rov qab nkag kiag rau hoob chav dej, nws kuj muaj ib daim iav uas ntsia ncaj ncaj rau ntawm kuv, thiab pom tawm plaws rau ntawm lub qhov rooj thiab pom mus rau ntawm hallway. Ua cas thaum kuv nkag kiag rau hoob chav dej thiab ntsia kiag rau ntawm daim iav, txawm pom khiav kiag ib tug dub lus rau nram sab qhov rooj, sab xis mus rau sab laug. Kuv thiaj xav tias yog kuv qhov muag txaij lawm los ua cas kuv ho pom li ntawd ne. Kuv thiaj li mam rov qab xauj rau nram hallway, ua cas pom zoo li ib tug duab ntxoov ntxoo lem kiag rau sab laug, ntsiag twb to, yeej tsis hnov mus kev nrov li. Thaum no kuv pheej xav tias hauv no raws li kuv paub muaj kuv ib leeg ua hauj lwm xwb es tsam no tseem pheej muaj leej twg tuaj ntawm no thiab ne. Kuv thiaj li mus ncig ib qhov chaw rau ib qhov chaw, ua cas thaum kuv mus txog sab hallway tid, pheej hnov mus mus kev rau sab nram no. Thaum kuv mus txog sab hallway no, pheej hnov mus mus kev rau sab hallway tid. Thaum no kuv kuj tsis nkag siab twb yog li cas tiag, kuv thiaj li rov qab los mus tu hoob chav dej no lawm. Thaum kuv tseem tab tom tu tu rau ntawm cov viv lossis cov toilet uas ua ib ke ib ke ntawd, kuv txawm cia li hnov zoo li leej twg luag ib suab nrov nrov rau ntawm qhov rooj tuaj. Thaum no kuv thiaj li ceeb thiab thiaj li xav tias niag tsov tom twg ne tseem los thab kuv thiab. Kuv thiaj li nthos nkaus ib tug khaub rhuab coj mus ua kuv luag, thiab thiaj li maj mam ncig tej hallway saib yog leej twg es tseem nyob rau hauv no, es tseem tuaj thab kuv ua niag dag ntsuav thiab. Kuv thiaj li los mus nkaum ntawm ib co locker uas nws muaj ib ke ua tus kais dej haus dej. Kuv thiaj li los mus nkaum rau ntawd, tuav kuv tus khaub rhuab khov li khov, thiab nyob twj ywm ntsiag to, tos seb puas muaj leej twg tshwm rau qhov twg. Vim tsam no kuv kuj muaj ntsis me siab tias tsam ho yog tub sab lossis tsam ho los yog ib niag dab thiab. Kuv tos tos kwv yees li 1 nas this, ua cas txawm hnov zoo li mus kev los ze zus rau ntawm kuv. Thaum no kuv thiaj li muab tus khaub rhuab sib zog los mus ntaus lub locker nrov kis kuag. Thaum no lub suab mus mus kev ntawd cia li ntsiag thiab tsis hnov mus kev lawm. Kuv thiaj li mam muab kuv lub taub hau tshwm rau sab nraud thiab xauj pem xauj nrad, ua cas yeej tsis pom leej twg li. Kuv thiaj li mam tawm los muab tus khaub rhuab tuav rau ntawm kuv hauv ntej, thiab thiaj li maj mam mus kev khoob nkoos li tus ninja xam rau ub rau no. Lub sij hawm no kuv yeej tsis nco qab ntshai kiag li thiab, tsuas pheej xav tias niag tsov tom twg ua cas tseem pheej los thab kuv luaj li thiab ne. Yog kuv lam ntsib mas ntshe kuv tib lawg kom koj rhuav rau kom nws zov zog seb. Kuv thiaj li maj mam nyas mus ncig ib lub hallway dhau rau ib lub hallway, ua cas kuv txawm hnov xuav xuav ntawm kuv qab tuaj. Kuv thiaj li tig kiag mus saib thiab tib tshum tej locker kom nrov kig kig kuag kuag rau ub rau no. Vim tsam no tsis paub xyov yog kuv xeeb txob los yog kuv ntshai li lawm, thiab kuv thiaj li qw ib suab nrov nrov, thiab tsis paub xyov leej twg hem leej twg li lawm. Kuv thiaj li rov qab los mus muab lub chav dej tu tsuag tsuag. Xyov nws huv los tsis huv kuv yeej tsis paub li. Kuv thiaj li thawb kuv lub laub ua rau khoom tu tsev khiav ceev li ceev. Nkag mus rau lub closet thiab thiaj li muab lub qhov rooj liaj rau. Kuv thiaj li nyob twj ywm mloog. Tsam no kuv kuj hnov tus kheej pib ntshai lawm thiab, thiab thiaj li tseem tuav rawv tus khaub rhuab rau ntawm tes ua kuv luag. Lub sij hawm uas thaum kuv los nkaum rau closet, ua cas ib sij hnov nrov ib teg pem, ib sij hnov nrov ib teg nrad, zoo li yeej muaj ib leej twg ncig yuj yees nrog kuv nyob rau ntawm no. Kuv thiaj li zaum twj ywm ua cas tib pliag zoj xwb, kuv txawm cia li hnov zoo li hais lus ntxhi rau kuv lub pob ntseg sab xis. Thaum no kuv thiaj li ntshai thiab muab tus khaub rhuab fiav cuag li cas rau lub closet. Kuv txawm thiaj li qhib qhov rooj thiab khiav tawm plaws, xyov tsis paub qw pes tsawg suab li lawm. Kuv thiaj li khiav ceev li ceev mus rau ntawm lub qhov rooj uas yuav tawm mus rau nram zoov. Ua cas kuv sim qhib lub qhov rooj no npaum li cas los lub qhov rooj no tsis qhib li, cuag li cia li muab kuv xauv rau hauv lawm. Kuv saib tsam no ua tsis tau li cas, kuv thiaj li mam khiav nce ntaiv mus rau xab saud, thiab thiaj li mam khiav mus nkaum rau ib lub kaum tsev uas ti ti uas yog muaj rooj tog thaiv zoo kawg nkaus li, thiab kuv tseem tuav kuv tus ko khaub rhuab ua kuv luag. Tsam no twb yuav 11 moos tsaus ntuj lawm, kuv thiaj li nkaum twj ywm rau ntawm kaum tsev ntawd. Ua cas tib pliag zoj xwb, kuv txawm sim hnov lub qhov rooj qhib sab hauv tuaj, thiab hnov lub suab hu hais tias, Thaum no kuv kuj ntshai kawg li lawm, nyob twj ywm tuav ko khaub rhuab khov li khov. Thaum no kuv txawm hnov xyov leej twg nce tawv ntais los saum no lawm, thiab thiaj li hnov los ze zus rau nws qhov chaw kuv nkaum. Kuv mloog zoo li kuj los ze heev lawm, kuv thiaj li ua siab tawv qhawv tawm plaws qw ib suab thiab muab tus khaub rhuab taw ntsees rau saib yog leej twg ntag. Kuv saib ua cas ho yog tus tub zov nyas lossis tus security guard uas ua hauj lwm nyob rau ntawm no. Thaum nws pom kuv tawm plaws qw ib suab, nws thiaj li tau ceeb tau ntshai, nws thiaj li tau qw ib suab thiab, ua rau wb ob leeg thiaj tau ntshai thiab txog siav tas. Nws thiaj li mam nug kuv tias, Ua cas koj tseem nyob no? Kuv thiaj mam teb tias, Lub qhov rooj twb xauv lawm, kuv thiaj li tawm tsis tau los. Nws thiaj mam nug ntxiv tias, Koj tus kab ces ne? Kuv thiaj mam teb ntxiv tias, Nyob kuv hnab ris, kuv ntshai heev, kuv thiaj li tsis nco qab siv lawm. Thaum no kuv thiaj li mam nug hais tias, nws ua hauj lwm nyob rau ntawm no puas muaj tej thaum nws hnov tej yam txawv txawv uas nws kuj tsis pom tab sis nws kuj hnov xwb. Tus tub zov nyas ntawd nws thiaj li teb tias, txhua txhua hmo thaum txog 11 moos yav tsaus ntuj, nws yeej qhib thiab nkag los mus saib lub tsev kawm ntawv no kom tsis txhob muaj tub sab tub nyiag tuaj nyiag khoom lossis tuaj tsoo qhov rais. Muaj ntau zaus nws yeej hnov tej suab uas txawv txawv uas nws kuj hais tsis tau tawm tias yog li cas thiab. Vim lub tsev kawm ntawv no yeej nyob rau ntawm no txij li thaum xyoo 1940 los lawm, ces niaj hnub no yeej tsis paub hais tias thaum sawv daws mus tsev tas lawm puas muaj leej twg lossis muaj tus dab tsi tseem nyob rau hauv no. Ces hmo ntawd kuv thiaj li lawb los mus tsev lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd rau thaum yav sawv ntxov, tus tub tu tsev ua hauj lwm rau yav sawv ntxov ntawd nws thiaj li mam qhib lub closet rau khoom tu tsev ntawd. Nws saib na ua cas tej tshuaj tu tsev, tej thoob dej thiab tej iav mas tawg ntsoog mos nyoos nyob rau lub closet ntawd. Thiab nws pheej xav ua cas tsis pom xyov tus khaub rhuab dua twg li lawm thiab. Nws mam li mus nrhiav tau tus khaub rhuab nyob rau xab saud. Ces txij thaum ntawd kuv thiaj li tsis rov qab mus ua hauj lwm nyob rau lub tsev kawm ntawv no lawm. Ces kuv zaj dab neeg nws los xaus li no. Txawm kuv hais tau tsis zoo qhov twg los thov sawv daws pab zam lub txim. Thaum kawg no muaj lus nqa tes ua tsaug ntau uas koj tseem tau muab koj lub sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws tuaj koom kuv, uas yog koj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau California, zaj dab neeg thiab tshooj YouTube no thiab.